Tinky Pinky, Tinky Pinky, Tinky Pinky. Ho! Hojla! Nekoč se je v deželi Telebajskov pojavila Pipa. Pipa! Tinky Binky je odprl pipo. Tinky Binky odpira pipo. Ojej! Tinky Binky je zdaj zaprl pipo. Tinky Pinky zapre pipo. Tinky Pinky! Dipsy! Lily! Tinky Pinky! Hojla! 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 No, počeševa lase? Pripravljam se za spanje. A bi šla rada v novo kopalnico? Ja. Pridi, greva umit zobe. Imamo novo kopalnico. Prvič jo bom uporabila. Prav. Ima novo pipo. Sveti se. Lepo. Če pogledaš v pipo, a vidiš svoj odsev? Je to strašna pošast? Ne, jaz sem. A res? Vzemi ščetko. A boš zmočila ščetko? Odprem jo. Vodni slap pada. In jo zaprem. No, daj, umij si zobe. Pridna. O, in še zadnje zobe. Bravo, zelo si pridna. Sperem ščetko. Gremo spat. Papa, papa. Papa! Papa. Papa! Papa. Še. Hojla! A boš zmočila ščetko? Odprem jo. In jo zaprem. Bravo, zelo si pridna. Sperem ščetko. Papa, papa. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste...
Telepuding je končan. Telestroj je naredil veliko telepudinga. Telepuding, telepuding, telepuding. In vse naokoli je bilo zelo umazano. Telepuding, telepuding. Telepuding, telepuding. Dipsy telepuding. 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 Pipa na telestroju je špricala vedno več telepudinga. Vedno več telepudinga. Preveč telepudinga. Preveč telepudinga. Telepudinga. Ojej. Čisto preveč telepudinga. Čisto preveč telepudinga. Ojej. Zato je Po takoj zaprla pipo telestroja. Takoj zapre pipo. In pipa na telestroju je nehala špricati telepuding. Kako ogromno telepudinga. Veliko telepudinga. Čas je bil, da Nunu vse posesa. Telebajski imajo radi Nunuja. In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Čas za tidlibajske. Gremo se igrat. Tidlibajski se igrajo. Tidlibajski igra. Čisto vsi tidlibajski se igrajo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Ping, Ruru, Dageldi, Mini in Nin. Tidlibajski. Dipsy. Lili.
Vijolična, Tinky Binky. Rdeča. Lili. Tokrat se bo s Tidlibajski igrala Lili. Lili igra s Tidlibajski. Lili igra s Tidlibajski. Ojla, Tidlibajski. Ojla. Ruru, Dagldi, Mimi in Nin se hočejo igrati z Lili. Lili se igra Pomahaj. Lili igra mahaj. Lili igra mahaj. Mahaj, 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 mahaj. Tidlibajski igrajo mahaj. Mahaj, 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 mahaj. Lili je zelo osrečila Tidlibajske. Zelo srečni. Lili ima rada Tidlibajske. Lili rada Tidlibajske. Zdaj je igre konec. Konec je. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagldi, Mimi in Nin, pa Tidlibajski. Se vidimo? Se vidimo. Papa, Tidlibajski. Tinky Binky. Dipsy. Lili. Po. Lili. Lej. Gremo na ladjo. Sta pripravljena? Pomahajmo. Tam je ladja. Mahamo kapitanu. Ajja. Ojla. Ojla. No, otroka, kam gremo tokrat? A že veste? Na drugo stran. O ja, tja gremo. Ja. Komaj čakam. Glej, se že peljemo. Poglej tisto ladjico. To je res fino. Tam. Oglej, še ena ladja. Vsi nam mahajo.
Mahaj. Papa! Tam je Lili, pomahajmo. Nekoga vidim, na A drugi jo strani. vidiš? Pomahaj. Maha nam. Ja, tako ja. Pristali bomo. Pomahaj. Smo že Daj, na drugi Archie. strani. Zelo rad maham. Papa! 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 Lei! 谢谢！ Oh, She! Hola! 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 Lahko nočko za tidli bajske, lahko nočko za tidli bajske. Nočko tidli bajski! Nočko tidli bajski! Tidli bajski spijo. Čas je bil, da grejo tidlibajski spat. Lei, nočko tidli bajski. Nočko Ruru, nočko Dagldi, nočko Mimi, nočko Nin. Tidlibajski so šli spat. Telebajski jih imajo zelo radi in telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj! Čas za telepapa, čas za telepapa. Oh, ne! Papa, Tinky Binky, Papa! Papa, Dipsy, Papa, Lili, Papa! Papa, Po, Papa! ne, Papa, telebajski, Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Oh, wee! Oh, wee! Ha! Leti, Tinky Binky! Woohoo! Wee, wee! Hey, wee! Hola! Wee, wee! Leti Dipsy! Hola! Leti Lili! Wee! Leti! Letipo! Filip, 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 Filip.
Ojej! Tinky Winky! Dipsy! Lily! Oh! Oh, wow, glej. Glej, labude! Tam, O, tam, glej. tam so! Labud! Labudi! Dva sta tam! Šla sta! Glej, leti! Ja, leti! Tam je! Visoko letijo. Kako so lepi. Wow, kako velika krila imajo. Poglejte to. Pristaja. Tudi jaz letim. Maham s krili. Letim. Wow, glej labude. Labudi. Leti. Ja, leti. Tam je. Res so lepi. Papa. Ojla! Nekoč se je v deželi Telebajskov pohitro vozila s skirojem. Skiro zelo hiter. Tinkiju, Binkiju, Dipsi in Lili se je zdelo, da gre po zelo hitro. Zelo hitro! Fidet.
Zelo hitro, zelo. Po je šla hitreje in hitreje. Poglejte, Po je odletela v nebo. Po je letela čez hribe. Po je letela. Kje po? Kje po? Kje po? Po je bila na nebu. Hojla, po! Ojla Tinky Binky, ojla Dipsy, ojla Lili. Leti po nebu! Tinky Binky, leti! Lili leti! Dipsy leti! Po je priletela na tla. Poleti dol! Kje po? Kje po? Pot spet dol. Spet dol! Telebajski imajo radi po. Radi po! In telebajski se imajo med sabo zelo radi. Moj, moj! Moj, moj! Čas za telepapa. Čas za telepapa. Ne! Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Hojla! Kaj to? Kaj to? Ena, Dve, dve, tri, tri, Tri! štiri. Ena! dve, Tri! Štiri! Še! ena, Ena, dve, tri, štiri! Ena! dve, tri, Ojla zajček. Zajček! zajček, Ena! dve, Tri, štiri. Juhu!
Ojej! Tinky Winky! Dipsy! Lily! Oh! Lily! Clay! Hola! Hola! Midve sva sestri. Spustite še mene, hvala. Stanujemo na številki 4. No, pa gremo. Ampak številke 4 nimamo na vratih. Ampak če pride kdo k nam, kako bo pa vedel, da je to naša hiša? Moramo obesiti številko 4. Točno tako. A stikaš po mojih žepih, ha? Ja, O, glej, to je številka 4. Tu so 4 luknje. 1, 2, 3, 4. Odlično. No, punce, gremo delat. Mogoče bi jo lahko dali sem dol. Dol na tla? A misliš, da kar tukaj? Pomagava očiju. Daj svinčniku luknjice in jih tako označi. No, to je zelo dobro. Oči bo zvrtal luknje. Ena, dve, tri, 4. 4 vijaki, ja? Daj ga sem. Oči mi pomaga z vijaki. Obrni. No, zelo dobro, gledaj. To je že vijak številka. 4. Številka 4. Glej! Še. Še! Hola. Stanujemo na številki 4, ampak številke 4 nimamo na vratih. Oči mi pomaga z vijaki. No, zelo dobro, gledaj. To je že vijak številka. 4. Nekoč so v deželi Telebajskov telebajski šteli do 4. Ena. Štiri! 4 telebajski. O, 4 telebajski! Čas za teletoast! Čas za teletoast! O, teletoast! En! 2! 3!
zviti telebajski. Štirje srečni telebajski. 1, 2, 3, 4. srečni telebajski. Nočko za tidli bajske. Nočko za tidli bajske. Nočko tidli bajski. Čas je bil, da grejo tidlibajski spat. Nočko tidli bajski. Nočko dada. Nočko umbi pumbi. Nočko ba. Nočko ping. Tidlibajski grejo spat. Tidlibajski so šli spat. Telebajski jih imajo zelo radi. In vsi štirje telebajski se imajo zelo radi. 1, 2, 3, 4. Moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Klobuk, ojla! Ojla! Ojla, Tinky Binky! Ojla, Dipsy! Nekoč sta v deželi telebajskov Tinky Binky in Dipsy dala klobuk v torbo. Klobuk v torbo! Izvoli! Klobuk v torbi! Poglejte, klobuk je v torbi. Klobuk v torbi! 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 Dipsy hoče klobuk nazaj. Dipsy klobuk nazaj! Dipsy klobuk nazaj! Dipsy klobuk v torbi! Dipsy klobuk v torbi! Poglejte, klobuk je v torbi, torba pa v nunuju. Klobuk je v torbi, je v nunu! Dipsy klobuk! Tinky Binky torba! Dipsy klobuk! Ti, nunu. Ti, nunu! Ti,
Ti, no. Dipsi klobuk. Tinky Binky torba. Tinky Binky torba. Tinky Binky je bil zelo srečen, da je dobil torbo. Tinky Binky torba. Dipsi klobuk. Dipsy klobuk. Tinky Binky je pogledal v torbo za Dipsijev klobuk. Tinky Binky gleda v torbo. Ampak klobuka ni bilo. Klobuka ni. Klobuka ni? Ni ga. Kje je Dipsijev klobuk? Kje Dipsijev klobuk? Dipsijev klobuk je v Nunuju. Dipsi klobuk še v Nunu. Titi, Nunu. Titi Nunu. Dipsy klobuk. Dipsy klobuk. Dipsi je bil zelo srečen, da je dobil klobuk. Dipsi klobuk. Tinky Binky ima rad torbo. Tinky Binky torba. Dipsi ima rad klobuk Dipsi rad klobuk. in Tinky Binky in Dipsi imata rada Nunuja. Rada Nunu. Hvala, Nunu. Ojej! Tinky Binky! Dipsi. Lili. Dipsi. Lej. Gremo na počitnice. Moram spakirati. Ivi mi pomaga. Tatam! Kje so moje pižame? Pod polštrom. Vzela bom rokavice, če bo mogoče mrzlo. Čevlji? Rabim kanglico in lopatko. Ivi, mi lahko pomagaš? Račka! Ivi bo vzela svojo račko. In dojenčka. Rada jo ima. Ko pakiram za počitnice, vedno vzamem sliko. Vse bom dala v torbo. Ščetka? Notri. Kaj? Ne, hvala, Ivi. Ta torba je premajhna. Vse bom dala v večjo torbo. Ivi, lahko porineš noter? Pa čim bolj nežno probaj. No, punce, gremo. Moram spakirati. Četka? Notri. Ta torba je premajhna. Vse bom dala v večjo torbo. In manjša torba za Ivine stvari. Tako, to gre sem, to gre noter. Tako. Pa, pa.
Dipsy klobuk. Dipsy klobuk. Juhu. Juhu. Klobuk. Lili žoga. Pakiram, Lili žoga. Tinky Winky torba! Tinky Winky torba. Telebajski radi pakirajo in telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj! Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky, Papa! papa, Dipsy, papa, Lili, Papa. papa, Po, ne, papa, telebajski, Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Tinky Winky! Dipsy. Lili. Po. Dipsy. Olej. Ojla. Ojla. Delam puding. No, odloži na mizo. Z očijem. Wow, priden. Razbijeva jajca. No, zdaj pa ločiva rumenjake, prav, težko je. Kar razbiga. Ločiva rumenjake. Opa. Težko je. Ojej. Na mizi. O, Še enkrat tale bom. nam bo gotovo uspel. O, super. Ja. Bravo. O, ta je lep, ta je res lep. Še moka. O. Ojoj. Oči je umazan. Mliko.
No, lepo mešaš. Zmešam skupaj. Tekoč je. Zabavno je kuhati. Oči ga bo segrel. Glej ti tole. Lep, lepljiv puding. Poglej, kako je gost. Wow, res je lepo. Prelijem puding. Čisto do konca. Obožujem puding. Papa, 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 papa. Glej! Še. Še. Ojla. Delam puding. Ja? Z očijem. Glej ti tole. Lep, lepljiv puding. Poglej, kako je gost. Obožujem puding. Papa, papa, papa. Nekoč so se v deželi Telebajskov telebajski peljali s telestrojem. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Luči ugasnejo in se prižgejo. Vožnje je konec. Telepuding je končan. In vožnja se je spet začela. Telestroj je odpeljal ven. Telepuding je končan. Telestroj je naredil veliko telepudinga. In vse naokoli je bilo tudi zelo umazano. Zato je Nunu posesal. Vse je bilo spet čisto. Ojoj, poglejte, zunaj je bilo tudi umazano. Telepuding je bil povsod. Treba ga je bilo počistiti. A kdo bo počistil vso to zmešnjavo? Oblaki jo bodo počistili. Oblaki počistili? Dež z oblakov je spral vso umazanijo.
Telebajski imajo radi telepuding. In telebajski se imajo zelo radi. Ojoj, telebajski so polili svoj telepuding. Tinky Binky, Dipsy, Lili in Po so bili spet umazani. Dipsy umazan spet. Lili umazana spet. Tinky Binky umazan spet. Umazana spet. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Ojla. Ojla, ojla dab dab. Dol, dol, dab dab. Ojla Tinky Binky, ojla Dipsy, ojla Lili. Telebajski so se postavili v vrsto. Tinky Binky je največji. Tinky Binky največji. Največji. Po je najmanjša. Po najmanjša. Majhna. Ojej! Tinky Binky. Dipsy. Lili. Po. Tinky Binky. Danes se bomo v vrtcu slikali skupaj. Ugotoviti moramo, kdo izmed vas je največji in kdo najmanjši. Srci stopiva skupaj. Kdo je največji? Jaz sem. Kaj pa, če bi se videla stopile skupaj s Kdo je najmanjši? Jaz sem največja. No, prav. Jaz sem do sem in ona je do tja. Ja. Kdo je najmanjši? Najbrž Angelika. Ali sem jaz? Večji sem kot ti. Ne, pa nisi. Jaz sem večja. Ne, Sandra in Ajda sta večji od tebe.
Vem, kaj moramo. Postavimo se vrsto eden zraven drugega. In potem bomo videli, kdo je največji. Postavimo se vrsto od največjega do najmanjšega. Kabib je največji. Jaz sem najmanjši. 1, 2, 3, sir! Še smešna slika. Poglejte sliko, res je smešna. Postavimo se vrsto od največjega do najmanjšega. Kabib je največji. Jaz sem najmanjši. Poglejte sliko, res je smešna. Nekoč je bil v deželi Telebajskov na steni velik gumb. Telebajski so ga hoteli stisniti. Najprej je Po poskusila stisniti gumb, a Po ga ni mogla doseči. Po ne doseže. Potem je Lili poskusila stisniti gumb. Lili ne doseže. Potem je Dipsy poskusil stisniti gumb, Dipsy stisne. a Dipsy ga ni mogel doseči. Dipsy ne doseže. Potem je Tinky Binky stisnil velik gumb. Tinky Binky stisne gumb. Čas za Tidlibajske. Gremo se igrati. Tidlibajski se igrajo. Tidlibajski igra. Čisto vsi Tidlibajski se igrajo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagldi, Mimi in Nin. Rdeča. Vijolična. Tokrat se bosta s Tidlibajski igrala Po in Tinky Binky. Tinky Binky in Po s Tidlibajski. Tinky Po s Tidlibajski. Hojla Tidlibajski. Ruru, Dagldi, Mimi in Nin so se hoteli igrati s Telebajskoma. Tinky Binky in Po se igrata največji in najmanjši. Največji, najmanjši. Tinky Binky je največji. Po najmanjša. Ja. Majhna. Tidlibajski. Največji. Največji. Tinky Binky in Po sta zelo osrečila Tidlibajske. Zelo srečni. Tinky Binky in Po imata rada Tidlibajske. Tinky Binky in Po rada Tidlibajske.
Zdaj je igre konec. Papa. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dageldi, Mimi in Nin. Papa, Tidlibajski. Se vidimo? Se vidimo. Telebajski jih imajo zelo radi. Telebajski zelo radi Tidlibajske. In telebajski imajo radi drug drugega. Telebajsek moj? Telebajsek moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Tinky Binky. Dipsy. Lili. Po. Tinky Binky. Hojla. Gremo v park si podajati žogo za našim kužkom. Anta, a gremo podajati žogo? Ja. No, vrzijo. Smo? 1, 2, 3. Tako. Pridna. Naš kuža rad lovi žoge. No, vrzijo. Hop. Super. Ujela je. Tako, ja. No, tako. Hop. Na. To, ja. Zelo Pridna. dobro zna loviti žogo. Tudi jaz se učim loviti žogo. Daj roke tako. Mami naj jo uči. Pripravi roke. Žogo moramo držati tako. Bravo.
No, boš še ti? A tako? O, to. Padla mi je. Ujemi, če znaš. Ja. To? Skoraj. Ulovi. Juhu, imam jo. Ujel sem jo. Rad se igram z žogo. A gremo že domov? A se gremo mi troke? Papa. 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 Tudi jaz se učim loviti žogo. Ujemi, če znaš. Ja. Padla mi je. Ja. Ulovi. Ja, bravo. Juhu, imam jo. Ujel sem jo. Rad se igram z žogo. Papa. Papa. Nekoč se je v deželi Telebajskov Lili igrala z žogo. Lili igrala žogo. Lili je žogo vrgla v zrak. Lili vrgla žogo. Ena, dva, tri. Leti! Lili je poskusila ujeti žogo. Lili ujela žogo. Ujemi! Kje je žoga? Hura! Lili je ujela žogo. Lili ujela žogo. Lili ujela žogo. Ojla. Ojla po. Ojla, Lili. Lili je žogo vrgla po. Lili vrgla žogico. Lili vrgla žogo po. En, dva, tri. Leti! Po je poskusila ujeti žogo. Poujela. Ojej. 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 Ujemi žogo. Ujela žogo. Daj po. Ujemi žogo. Ojoj. Daj no po. Žoga. Kje je žoga? Lej, lej.
Ujemi jo! Po je ujela žogo. Ujela žogo. Ujela žogo! Hura! Moj. Radi si podajata žogo. Radi žogo. In Lili in Po se imata zelo radi. Moj. Rada Po. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Hojla! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Lili! Lej! Hojla! Praznujeva rojstni dan. Dvojčka sva. No, daj, vzemi balon. Imamo balone. No, pridi. Plešimo. Daj. Rad imam zabave. Igramo igre. Pripravljeni? Gremo, dajmo. Ključi. Koliko je ura, Bog? Koliko je ura? Ura je 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koliko je ura, Bog? Koliko je ura? Gremo jesti. Imamo hrano. No, boš malo. Njami. Le vzemi. Imamo torto. No, dej to vpiti in cvečke. Ja, juhu. In
darila. Jaz sem dobil rolko skočo. Jaz pa rdečega črva. Papa. Praznujeva rojstni dan. Dvojčka sva. Imamo torto in darila. Rad imam zabave. Papa. Nekoč so v deželi Telebajsko v Telebajski imeli zabavo. Zabava je! Čas za Tidlibajske. Tidlibajski zabava. Tidlibajski zabava. Zabava. Tidlibajski so imeli zabavo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink. Juhu, Tidlibajski! Rumena, Lili! Vsi Telebajski so šli na zabavo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink imajo radi zabave. Telebajski so začeli plesati. Telebajski plešemo! Telebajski so zelo osrečili Tidlibajske. Telebajski imajo zelo radi zabave. In Telebajski imajo zelo radi Tidlibajske. A zdaj je zabave konec. Zabave konec! Zabave konec! Zabave konec! Papa! Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Papa Tidlibajski. Papa! Se vidimo spet? Vidimo kmalu! Čas je za telezabavo. Čas je za telezabavo. Zabava, Telebajski! Telezabava!
telebajski imajo radi zabave in telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Nekoč je bilo v deželi telebajskov zelo mrzlo. Začelo je snežiti. Tinky Binky! Dipsy! Lili! Oh, Tinky Binky! Hojla! Igramo se na snegu. Rad imam sneg. Delava velike kepe. A si? Porini. Porini! Oh. Oh. 3, 2, 1. Delamo snežno gosenico. Gosenica! Oho, Oči, Ja? a mi prideš pomagat? prav, tako velika je kot ti. Si? Porini. Porini. Gremo, potisni, potisni. Porini. Ja! Potisni. No, pa smo. Koliko kep imamo? Ena. 1, 2, 3, 4, 5, 6. V redu. A poiščemo še nekaj za oči? Ja! Takole. Ja, pridi. Zelo težko je. To je eno oko. Tako je, bravo. In še drugo. Odlično, sinko. Rad bi, da se zelo smeji. Tako. Lepa gosenica je. Pusigar. Ja! Še. Ojla! Hojla! Hojla!
imamo snežno gosenico. Gosenica! To je eno oko. In še drugo. Lepa gosenica je. Vsi gor! Hojla! Nekega mrzlega dne se je šel Tinky Binky sprehajat. Tinky Binky sprehod. Tinky Binky je našel veliko snežno kepo. Kepa! Tinkyju Binkyju je bila všeč. Hej! Ojla! Nekega mrzlega dne se je šel Dipsy sprehajat. Dipsy na sprehod. Brrr. Brrr. Tudi Dipsy je našel veliko kepo. Kepa! Ojla! Nekega dne se je šla Lili sprehajat. Lili na sprehod. La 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 Tudi Lili je našla veliko kepo. Kepa! Ojla! Nekega dne se je šla Po sprehajat. Po sprehod. Kaj to? Našla je veliko vrečo. Velika vreča. Upsi, pade kepa. Pade kepa, pade kepa. Pade kepa. Pade kepa. Pade kepa. Ojej, kepe so drvele proti Po. Ojej! Hojla Po. Lej! Tinky Binky kepa. Ja, Dipsy kepa. Lili kepa. Bil je snežak. Snežak! Ojla, Tinky Binky, ojla Lili, ojla Dipsy, ojla Po. Hojla, snežak! Plishy, please. Plishy, please. Telebajski. Telebajski imajo radi snežaka. Moj, moj. In telebajski se imajo med sabo zelo radi. Čas za telepapa.
Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lily. Papa! Papa, Po. Papa! Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa.